Zagreb, nato a Chodov, nella diocesi di Praga. Ebbe la sua formazione religiosa. Utrumque Christi fidelium explentes, de congregationis, de causa sanctorum consulto, auctoritate nostra apostolica, facultatem facimus, ut venerabilis servus Dei, Simeon Gardon, presbyter, et quinque socii religiosi professi ordinis Cisterciensis de abbatia Casamariensis, martyres, mites discipuli Christi, strenui testes eius usque ad sanguinis effusionem, beatorum nomine in posterum appellentur, atque die 16 mensis Maii, quot annis, in locis et modis iure statutis celebrari possint. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Datum Romae, Laterani, die 16 mensis Martii, anno Domini 2021, pontificatus nostri nono Franciscus.